Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta E Promesa di Dios No Ta Tarda. E Palabra di Dios ta siña nos ku Dios tin un tempu pa tur kos, i ta nesesario pa nos por konfia den e tempu di Dios. Tin kosnan ku Dios tin su tempu pa duna nos òf hasi pa nos, pero mientrastantu nos tin ku spera riba e tempu di Dios. Nos tin ku fortalesé nos mes den orashon i den e Palabra di Dios. Awe Dios ke pa bo meditá den Habakuk kapítulo dos, versíkulo tres. Pasobra e vishon lo ta pa e tempu stipulá, e ta pura yega na e fin, i e lo no faya, maske e ta tarda, sper'é, pasobra e lo bin sigur, e lo no tarda. Apresiado amigu i amiga, ounke Dios ta tarda, sper'é. Dios su tempu ta perfekto. No kansa di warda riba Dios i kuminsá keha i tambe rebeldiá. Dios ta bezig ta prepará bo kurason pa ora e momentu yega, Su poder por bira visibel i tur hende lo por rekonosé ku Dios ta Dios. Dios no ta tarda ku su promesa. E lo kumpli. Hasi bo parti awe i spera ku fe riba Dios. Un dia bendishoná pa bo.